ileumèe, geudeungoe. Nah, nyan neuyue lé Nabi. Atawa han tateumé deungoe, hai ureueng peugah pih that. Tajak pih han tateumé. Muhibbat, cinta. Karena cinta kepada kebaikan itu ada fadilah tersendiri. Cinta pada kebaikan adalah kebaikan. Cinta pada yang baik itu baik. Cinta pada yang berpahala, cinta itu juga bisa berpahala. Maka nyoe kheueh nyang dinyatakan lé Nabi bak saboh hadis, di mana bak siuroe ureueng Badui, ureueng Badui geujak bak Nabi, jak meungadu bak Nabi. Peue peugah bak Nabi, "Hai Rasulullah, droeneuh Rasul. Lôn nyoe manusia biasa. Han mungken lôn jeuet lagèe droe, Rasulullah. Beuseumpurna lagèe droe nyan lôn hai. Hana mampu. Rot ileumèe pih hai sibeusaban ngon Rasulullah. Nyan asoe keuneuk beusaban. Karena ileumèe Rasulullah lewat jalur nubuah. Jalur yang paling tinggi di dalam mendapatkan ilmu, yaitu nubuah. Nyan nubuah nyan, nyan persis lagèe kuala bak laôt. Ha, kuala raya bak laôt, na itamong ié. Ubena itamong ié. Nah, nyan asoe tinggi. Nyang keudua, uyueb nyan lewat ilham bak para aulia Allah. Nyan hana payah meurunoe ilôn nyan. Lewat ilham. Keujeuet meunyoe generasi Islam awai, nyang hayeue-hayeue that geuh nyan, geutanyoe até tapike aneh. Hai, gobnyan geutuléh kitab. Geutanyoe tabaca habéh. Iya geutuléh. Nyan kon ata mandum geutuléh weh. Kiban cara? Kiban cara geumeurunoe ileumèe lagèe nyan? Hangeup deuh tanyoe, watèe tabaca, meunyoe pih taturi. Nyan Imam Ghazali, umu geuh 60-an tahun. Tapi, karangan gobnyan geutuléh, meunyoe jumlah mandum halaman dari seluruh peue nyang tulisan Imam Ghazali, kon cuma kitab Ihya, kitab fikah sebagainya dan kitab filsafat dan sebagainya itu. Ha, watèe dihitung, nyan payah geuteumuléh mulai phon lahé baru tadi. Phon lahé geuteumuléh sampai meuninggai geuh, nyan geupeugah tiep uroe rata-rata teumuléh saboh halaman. Dari phon manyak lahé. Ha, sampai meuninggai. Tapi kon watèe phon lahé geuteumuléh. Nah, nyan ureueng nyan. Oleh taeu zaman keemasan keilmuan Islam. Ileumèe ureueng Islam nyang luar biasa. Kon cuma ileumèe fikah, tasawuf, macam ileumèe-ileumèe donya, ileumèe falak, ileumèe bumi antariksa, ileumèe tabib, ileumèe kedoktoran, kesehatan. Luar biasa. Pakon keu jih ureueng meunan? Karena ileumèe gobnyan na maunah dari Allah, yaitu lewat ilham. Lé nyan teuh geujak muprang, geujak mé silang. Ka jeuet lah meunyoe ureueng Arab nyan nyang Islam, watèe geujak dakwah Islam di Arab, bahasa Arab. Man watée geujak u nanggroe laén, iman geubahasa Islam. Teumpat leh bahasa pih tan. Nyan ureuëng nyan jeuet geubahasa, pajan geupeureulée, nyang payah leh. Sitoh yue. Oh, geujak nanggroe jih, noh ju bahasa. Ha. Pakon? Nyan iéleumé lewat ilham. Ha, u yup nyan barô iéleumé lewat nakli, meurunoe. Nyan ban nyang sapat bacut-bacut ilée. Sapat bacut-bacut. Nyoe ibarat jih tanyoe ié cok lam kulah. Nyoe ureuëng ilham, ié cok bak mata ié. Ha, tapeureulée teubiet leubeh, leubeh peureulée na leubeh, tatarek na. Meunyoe nubuah nyan ka lagée lam laôt. Jadi, di sahabat bunoe, lôn han mungken keu droe Nabi. Ha. Ibadat pih lôn hana sanggob, lôn manusia biasa. Tapi Rasulullah, ilôn na lumpah cinta lôn keu droe. Walaupun lôn nyoe manusia biasa dan hina, tapi lôn cinta that keu Rasulullah. Ha, dudoe peue neujaweueb lé Rasulullah, "An-nasu ma'a man ahabba." Manusia bersama orang yang dia cintai. Arti jih, singoh di akhirat, tanyoe sapat ngon soe? Sapat ureuëng nyang tanyoe cintai. Pecinta Rasulullah akan bersama Rasulullah. Santeuk bahu hana, tapi sapat. Kan biasa tanyoe. Santeuk hana, tapi duek sapat-sapat, pajoh khanduri sapat-sapat, lumpu sapat-sapat. Hana meusti santeuk. Maka hina geubri fadilah cinta kepada orang yang baik-baik. Cinta pada kebaikan. Geupeugah lam kitab tentang fadilah. Bagaimana hubbu fillah, bughdu fillah. Man di saat tanyoe item galak teuh ileumé, item galak keu ahli ileumé, item galak keu ahli-ahli kebaikan. Semoga nyan beutôi-beutôi jeuet keu tanda bahwa geutanyoe bersama ahli kebaikan di akhirat. Nah, kadang bersyukur keu Allah. Allah mantong neubri até tanyoe galak keupada ileumé. Nyang bersyukur, meuhan jeuet tapeugah keudroe, dia ubé buet nyan, bék tapike hayeue droe. Meuseu hana geude-geude lé Allah tanyoe meunan. Keu gob tadi. Maka lôn tadi lôn nyoe jak keunoe gah nyoe majlis ileumé, pasti ureuëng nyang di dan neubri lé Allah galak ileumé. Nah, nyan keulompok muhibbah. Nyang bèk keulompok nyang keulima. Malém kon, mita muta'allim, tuntut ileumé pih hana, deungoe pih han tem, hanjeuet keu peundeungar, galak pih tan. Nyan fatahlik binasa. Deungoe ileumé. Hana meunarik, deh, bah ileumé hana meunarik itu tadeungoe. Nyang paleng mangat deungoe nyan keuh mupat. Mupat, ureuëng peugah keu gob nyang mangat lam tuleueng keuh. Asai bah ileumé langsong beuh. Hana meunarik. Teungoh jaga deungoe. Maka nyang geupeugah lé Nabi, teumasok keulompok hana tamong syurga, la yuhibbu ilma wa ahla, hana cinta keu ileumé dan. Seumoga Allah beutôi-beutôi neubri nyoe até nyang cinta. Nyang keudua, rajulun la yu'addibu ibnah, orang yang tidak mengajarkan adab untuk anaknya. Ya. Hana tapeurunoe akhlak keu aneuk. Ureuëng nyang geubiarkan aneuëk buruk akhlak. Lagée na droe, hana geudidik, hana geubimbéng. Keunan nyoe droe geuseumayang, droe geupuasa. Lupa ju keuwajéban nyang geulakukan mandum, nyang hana geupeuleumeung aneuëk. Ha, nyan bahaya. Nyang keujeuet, hinan susah geutanyoe nyang na aneuëk. Ha. Nyan teuroe tajak bak Jumat. Pike aneuëk lôn patéh. Apa pike? Ha, oh, droe ka tatu'oh seumayang, aneuëk lôn peue ka jeuet. Oh, droe ka tatem seumayang, aneuëk lôn ka seumayang. Membiarkan anak berperilaku buruk itu menjadi dosa bagi orang tua. Karena tanyoe uroe nyoe takalon, teungbayeung aneuëk-aneuëk remaja nyoe. Bèk tatanyong, nyan soe ma, soe yah. Patéh ma, patéh yah. Pakon ka jeuet meunan, pakon meuninggai ma yah. Oh, ya, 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 keudroe. Macam limoh peurtanyaan. Watée tapeuriksa macam-macam. Rupa jih, ma ngon yah hana pernah geupeusiab lé nèk jeuet keu ma, ya inong jeuet keu yah. Daripada lampung dilèe keunoe. Uroe nyoe ya aneuk ya nyan ka jeuet keu yah keu ma. Hana pernah siap jadi seorang ibu dan hana pernah siap jadi seorang bapak, seorang ayah. Siap dalam arti kiban, siap bahwa ayah dan ibu adalah tim yang menyukseskan anak dan berjuang untuk memperbaiki anak. Pakon keu jeuet meunan? Mungkin hana galak keu ileumèe nyang berkaitan dengan mengurus rumah tangga. Nah, teudapeuriksa boh ka. Nyan ka geupeukawen. Ka na ileumèe meukawen. Nyang agam tentang ilmu kewajiban dan hak seorang suami. Nyang inong tentang hak dan kewajiban seorang istri. Nyan wajéb meunoe. Nyoe roh gohlom meukawen, nyan gohlom wajéb meunoe. Meunyoe hana reuncana meukawen, hana wajéb meunoe. Hana meukawen, hana wajéb. Pih meunyoe ka keuneuk meukawen, nyan beuna ileumèe. Peurtama ilèe watèe ka meukawen, langsung status nyang agam jeuet keu suami. Nyan nyang agam. Peue na ileumèe keuneuk nyan? Hai na ileumèe, insya Allah, nantinya akan na. Ha, ileumèe tanya. Nyan meukamek pih jeuet. Kan nyan. Jadi beuna ileumèe. Na ileumèe nyang geubahas tentang kewajiban-kewajiban seorang suami. Bagaimana jadi suami yang baik, bagaimana etika pergaulan di dalam rumah tangga. Nyoe keunoe. Ureueng nyang na aneuk inong watèe keuneuk meukawen, hai dara kah keuneuk meukawen. Ka meunoe ileumèe lé, ileumèe aturan seorang istri. Bèk bulat-bulat meunan ka meukawen. Salah hana kateupat salah, meudosa hana kateupat meudosa. Cukup bahaya, durhaka, tidak merasa durhaka dengan seorang suami. Nyan beuna ileumèe nyoe tanyoe ureueng Islam. Sehingga beutôi-beutôi pasangan suami istri hidup dalam sebuah rumah tangga Islam. Kiban jeuet keu rumoh tangga Islam meunyoe hana ileumèe Islam untuk beurumah tangga? Nyan wajéb meunoe. Oh, tateukeudi na peurumoh hana meurunoe, hana soe peurunoe. Watée ka jeuet keu peurumoh, nyan ka wajéb lakoe tukang peurunoe. Wajéb bang peurunoe kon masalah rumoh tangga tok. Peue nyang gohlom glah, nyan wajéb peurunoe lakoe. Nya, roh meukawen ngon ureueng inong gohlom tu'oh seumayang. Padahai kan ka wajéb bak mak ngon yah peurunoe. Watée ka jeuet keu peurumoh, nyan lakoe wajéb peurunoe. Wajéb. Geujeuet droeneuh. Ha, neulakée lakoe nyan hana teunoe. Dah leumeh keunoe ilôn na teunoe. Jadi dia. Lakée leubeh-leubeh dah, dah. Hana kutu'oh, ti nak mita neupuwoe keunoe rumoh. Bék eumpeuen mantong neupuwoe. Ileumèe puwoe ti, ya mita bak lakoe. Karena kewajiban suami. Ha. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Uroe nyoe data di Kemenag, Kementerian Agama, cukup jai rumoh tangga hancur. Gugat cerai. Iya macam tu. Kena kejadian. Watée tapeuriksa, pertama, kegagalan akhlak, kegagalan ilmu dan pemikiran di dalam menjalani kehidupan rumah tangga. Meukawen tok hanya dasar suka. Ha, hana pakai. Wah, ka meukawen ngon jih, ha, jatuh cinta. Jatuh cinta. Pat jatuh cinta? Bak Facebook. Lewat pertemanan nyoe, pertemanan jih, dudoe kan kawen. Man watée deuh bak foto, ganggai mandum-mandum. Meureumpok treb-treb tiga keu nyang gét-gét deuh. Nyoe kan? Ya. Watée meurumoh tangga, tangga meudeuh tiang asli. Ya. Peue deuh joi. Oh, ku hana tajalok, ku meunoe stres, ku. Karena jalur tempuh keu sebuah rumah tangga kon lagée nyang ka neupeurunoe lé Rasulullah, kon lagée peurunoe lam Islam. Bermacam hayalan-hayalan nyang kon-kon watée ibayang lam rumoh tangga, nyang kon-kon ya, ya. Maka lam Islam, geupeugét wali mujbir. Peugét wali mujbir. Bahwa orang tua itu punya hak paksa untuk kawin. Keupeue geujok hak bak ureuëng chik? Nah, pertama, ureuëng chik hana mungken geulanya aneuk, geupike keu masa depan jih. Nyang keudua, ka leubeh peungalaman. Leubeh peungalaman. Nyoe ku tika salah jameun sampai reuba aneuk salah. Hai, katakanlah, baru buka, beutôi-beutôi ni ju. Ya kan? Ha, meunyoe keuneuk, meunyoe keuneuk gagam. Keuneuk gagam. Nyang bèk sampai lagèe nasi brok. Ya, latih di guru-guru. Ka droe keunoe bèk sampai kah-kah meunan, nanti tahu-tahu keuho nyang ka jak. Hai meunan lah pertimbangan-pertimbangan, ka peungalaman, kan, pertimbangan. Ka geujok keunoe, haji piléh keudroe. Ipiléh keudroe ata hayalan, ata ikalon bak sinetron. Dai nonton sinetron, di meunan lakoe lôn. Hai, kalian ni na. Atau, ya agam di tengah nonton sinetron, nyoe lagèe nyan peurumoh lôn. Ha, bayang aju ata deuh lam filem rumoh lagak-lagak macam tu, padahai keu jika rumoh droe di. Mai pike meunan hawa aku meunan. Watèe jalani kehidupan ka meunan, ya kan? Persis lagée ureuëng teungoh deuk. Nyan watée geukalon bu lam tabak samandum habéh beujeuet. Bak mangat bak beuta. Lheueh saboh pingan geupajoh ka hana ék lé. Ka hana mangat bu, padahai ka troe. Sebab kan lagée teumiké jih. Dunia nyoe indah sebelum dimiliki. Sigohlom sang pahit that. Lagée makanan nyoe teungoh deuk sang mangat that. Cit watée ka troe, na mangat lom. Mungkin dan pajoh bu lhée boh pingan, pingan phon sampai pingan nyang keulhée saban mangat. Bu saban-saban, makanan saban-saban. Nyang paleng mangat keu watée gét deuk. Nyo kan? Lagée ureuëng buka puasa na keunong bu sawo. Cuba lam blang lom. Kan leupah mangat karena bakat brat deuk tu. Watée ka troe teuh na mangat lom. Donya geuh nyan di. Oh, mangat that tumpak éh. Ci éh bék beudôh-beudôh. Beudôh-beudôh. Lagi dia beudôh éh lom. Lagi geubleuk lom éh lom. Payah geumoe éh dia kuéh. Dia beudôh. Ya kan, terbatas, dunia nyoe terbatas. Maka peugah, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat lebih baik, lebih kekal. Meunyoe peureulée keu mangat makanan bék habéh-habéh, nyan di dalam syeuruga. Sabe-sabe mangat jih. Mangat ju sabe-sabe, mangat ju sabe-sabe. Troe pih, cateueng hana cateueng-cateueng jih. Idéh, jak toh ék pih hana payah. Ini nyoe salah tapajoh keu cirét teuh. Ya kan? Di meunan lam donya nyoe. Kolesterol geupeugah ka macam dum. Ya, jeuet keu peunyakét. Mangat-mangat pih jeuet keu peunyakét. Dia kai bahu rumah sakit, pakon ka rumah sakit, stroke pakon le that pajoh si kaméng. Meunyoe na geujak bak khanduri pajoh si kaméng, lheueh nyan ka keu rumah sakit ju. Le mangat idéh sakét keudéh. Keu meunan tu ya. Ka buah kalau mau yang baik, yang lebih akhirat itu lebih baik. Nah. Maka, lam agama geutanyoe, gak peurunoe ileumèe nyan. Keuji tanyoe teungku-teungku nyang payah seumeubeuet. Bèk taseumeubeuet bah seumayang sabé-sabé. Jadi kan, ya idéh itu bunoe seumayang sigoe wajéb. Teutapi na keuwajéban laén bèk dua tu. Ha, jidroeneuh pih meunan, bèk tuan tanyong bak teungku. Meunyoe ileumèe seumayang, nyan cit rata. Ha, tapi ileumèe nyang meunyangkot ngon keuhidupan, ileumèe Islam tuwoe. Hai ileumèe dalam rumoh tangga, ileumèe keuhidupan di dalam bertetangga. Nyan na ileumèe Islam deh. Ileumèe teuntang keuhidupan di dalam bersahabat, berteman. Sehingga taeu lam agama teuntang geupeugah hak-hak teman, hak-hak keunalan, hak-hak karabat. Ha, nyan na ileumèe. Meunyoe salah-salah bahaya, meunan na ileumèe teuh. Mana teuingat teuh? Ha, sahabat, masa sahabat Rasulullah nyang jak meungadu, "Hai Rasulullah, ilôn na teutangga leupah jimeung ibadat. Malam geuibadah, na geugéh malam, geumeujaga malam, uroe geupuasa. Tapi akai geuleupah brôk geusakiti teutangga. Hana nyaman teutangga geuh. Haba geuh hana pai tangga. Pokok jih teutangga hana nyaman." "Kiban nyan, ya Rasulullah?" "Dakhalan nar, tamong nuraka." Berarti bu, han sép ngon teungoh seumayang puasa tho. Ilmu tentang kehidupan di dalam berinteraksi. Nyan kan na ileumèe droe, na kewajiban-kewajiban. Kiban kewajiban ngon karabat. Kiban kewajiban ngon sahabat. Teuh kewajiban dengan orang yang kita kenal. Teuh kewajiban dengan seseagama. Teuh kewajiban ngon tetangga. Göt tanyoe hanya watèe taseumayang. Meunyoe taseumayang nyang wajéb-wajéb, berarti siuroe hana 2 jeuem göt. Ya kan? Nyang laén bak nyan, ya. Teudeungoe bak musala ka lagèe malaikat. Watèe teubiet u luwa, lagèe iblih ju lom. Nyan dosa, dosa idéh. Nyang geukheun ileumèe akhlak. Baik di dalam kehidupan, lam mandum aspek kehidupan. Nyoe tuwoe ureueng Islam. Maka hana udép Islam. Ci eu lam kitab tasawuf, bahas tasawuf. Ci buka kitab tasawuf, nyoe bahas bab tarekat tok. Nyoe kan? Ha. Nyoe bahas bab tarekat tok. Laén hana. Nyang keusiat lagèe kon. Seluruh bab tu, bab halal haram, bab kehidupan, mandum na tasawuf ni. Jadi, tanyoe bèk mubayang tasawuf watèe bak tarekat tok. Lam meukat meutasawuf sit. Ha, jak u blang beumeutasawuf sit. Man beda tasawuf jak u blang tasawuf meureuté. Nyoe keuh nyang peureulèe peutrok. Maka droe payah tanyong, taniak beuet, i kamoe teungku meuhana tanyong pih hana teupeugah. Hana teuingat, pajan teuingat tapeugah mandum. Kok jai masalah. Ha, meuseu na ureueng keuneuk jak meukat, sigohlom geumeukat hana wajéb meurunoe ileumèe agama teuntang meukat. Lam agama ka geubicara bab muamalah. Nyan meunyoe ka meukat, peue mantong transaksi-transaksi nyang na lam meukat, beuna ileumèe agama teuh. Hinan na syarat sah dan batal. Oleh nyan hinan na halal dan haram. Nyan meuteunong. Sidroe ureueng watèe geumeukat, nyan hinan teujadi transaksi sewa-menyewa. Nyan payah geuteupeue ileumèe teuntang ijarah, supaya bèk beudosa bak geulakukan sewa-menyewa, bèk geulakukan akad-akad fasé. Watèe geumeukat, inan na pinjam-meuminjam. Nyan beuna ileumèe ata nyan. Nyan na jual beuli tunai. Beuna ileumèe ata nyan, na jual beuli bertempo kon tunai. Nyan beuna ileumèe. Han sép ngon do'oh bloe 10, peubloe 15. Bak tamita raseuki, laba donya meurumpok, neuraka pih meurumpok, meurugoe. Tanyong droeneuh pakon tamong neuraka atau singoh uroe akhirat. Gara-gara dosa, dosa pakon, pakon meukat-meukat. Man na laba meukat dum laba, kaya peue meukat nyan. Ha, man harta nyan bak inoe, idéh donya. Mai droeneuh, idéh ku dosa geupo keudroe ku. Dosa geupo keudéh, harta iweuek inoe idéh. Neurugoe. Nyoe na ileumèe ngon meukat nyan meurumpok syeuruga. Meurumpok pahala hana meucéh idéh meucéh. Nyan na ileumèe tasawuf teupeugah. Ladôm ureueng tanyoe peugah, nyoe ka teumeuji nyoe. Nyoe ibadat ka teumeuji. Nyan tho peurunoe na nyan. Pat neurumpok ileumèe. Masa boh nyan jeuet na ibadat, asai tatu'oh. Ha, maka nyoe geukheun lé ureueng tuha jameun, meunyoe tatu'oh beulaku, ôn labu jeuet keu asoe kaya. Makanya nyang geupeugah lé Allah lam Al-Quran, "La yastawil a'ma wal basir." Ndak beda orang yang buta dengan orang yang bisa melihat. Artinya, makna buta, buta mata hati, ndak punya ilmu. Yang bisa melihat, hidung mata hati, punya ilmu, tak sama. Serupa-serupa, tapi tidak sama. Ha. Beda jih. Nyan nyoe tanyoe muphom ileumèe mazhab. Aja habéh that tapeugah, nyoe keu gambaran tapeugah. Pokok jih meunoe keusimpulan jih. Peue mantong buet na lheueh hareuem. Duek dong diem na lheueh hareuem. Beuna ileumèe meunoe. Tanyoe nyoe ureueng peugah haba. Padum droe na nyang bisu lam kawan? Padum droe, hana kan? Oh, dak keudeh na sidroe. Ha. Nyan na ileumèe peugah haba. Bèk meucam that. Karena bak tapeugah haba na lheueh hareuem, Teungku. Meunyoe hana tateupeue, lah hareuem. Maka Nabi neupeurunoe ileumèe nyang paleng ringkah, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Katakan yang baik atau diam. Pastikan nyang geutanyoe peugah haba nyan keubaikan. Meunyoe han ék, meunyoe hana pasti nyan keubaikan, belajarlah untuk diam. Meurunoe ié mandum. Ha. Maka na ileumèe bicara yang baik dan diam yang baik. Nyang meunan ileumèe, watèe iem pih beutôi cit, na si iem salah. Hai iem salah na. Ibarat dum iem salah. Ulôn droeneuh ureueng inong, aneuk kôm ngon lakoe. Nyan hana lé geuh gobnyan deh. Meunyoe kon geubeurangkat, dah jeuet beugeutrong. Kok sakét até buka boh krueng dah. Dia bilang, ya. Atau kon geuteubiet luwa, dah, gitu. Tapi tatanyong dah, dah peugah pakat, oh, bing. Nyang bit-bit tatanyong, wai, kena boh krueng. Mak pajoh bu boh krueng jok. Hai na siwatèe iem, iem beutôi. Nyan na ileumèe mandum. Mana mungkin inoe dak bahas dah. Pokok jih muphom mantong bahwa peureulèe ileumèe. Sehingga geupeugah teuh pembicaraan yang buruk, komunikasi yang buruk, na 20 macam. Hindari yang buruk-buruk 20 macam nyan. Mana rencana nak peugah ureueng nyoe? Meusti macam hase tapeugah. Man, peue nyang peureulèe? Berarti payah tameurunoe ileumèe peugah haba. Karena mayoritas asoe neuraka geupeugah, "Min hasaidi alsinatihim." Hasil dari komunikasi yang salah, jeuet keu asoe neuraka, nyan mayoritas. Karena dosa di dalam berkomunikasi, dosa yang paling gampang dilakukan setiap saat. Ulôn uroe nyoe tamah dibantu lé teknologi lom. Ya kan? Meunyoe jameun, barô na upat, meunyoe meurumpok ureueng ngon ureueng, barô até tamupat. Uroe nyoe hana sapat-sapat jeuet, mupat, mubura, mupat. Mupat lah, keunoe keu keudeh kan? Meunyoe jameun ureueng lam rumoh watèe keuneuk beungèh keu lakoe geuh, payah geupreh woe lé. Watèe lat goe bacut ka puléh beungèh. Ka puléh beungèh, ka ada cetek lé. Nyoe kan begitu beungèh langsung jeuet. Ya, SMS, SMS, chat. Ah, keu lakoe macam-macam tu ka geutarpat lakoe geuh inan. Lakoe ka mewot, mewot. Ka benda ka benda dah. Ka cuma SMS, wai, cuma SMS. Ikut, ikut. Dia tahu. Ya, ya, pengalaman, pengalaman dah penting tu. Ya kan? Meunyoe jameun terhindar bacut. Watèe ka rhot rumoh, peugah geuteubiet, wah, teubiet luwa, wah. Nyoe dah teubiet seutôt di ateueh nyan. Ya kan? Meunan sit geupeugah, ha, bi namimah, mè-mè haba. Meunyoe jameun hék that, taneuk mè haba, payah tamè rot-rot. Meunan nyoe hana payah, jeuet mè haba, tinggai teukon plai. Share, share. Teuma tateupeue ka jeuet keu namimah nyoe. Idéh gara-gara nyoe isambong lé gob gara-gara nyoe, tamah dosa keu geutanyoe, dosa keu gob, sambong lom, sambong-sambong dosa. Geutanyoe ka maté, nyan maté jak-jak. Ya kan? Maka meunyoe hana ileumèe, leuh deuh. Teutapi meunyoe na ileumèe, atra nyan jeuet keu pahala. Meunyoe hana ileumèe, ngon nyan meutamah dosa. Hinan geupeureulèe ileumèe. Nyan hai tapike tanyoe inoe. Nanggroe meusyariat. Peundidikan syariat, ileumèe syariat na soe peurunoe? Meudeh meunyoe nanggroe nyoe meusyariat, ci meusyariat peundidikan bak sikula ilèe. 16 thôn ka uroe nyoe ka lahé generasi nyang muphom syariat. Ka beda lah. Pih kon. Watèe tes mahasiswa idéh 80% leubeh. Jangankan ileumèe laén, Quran hana beureh. Maka ureueng bèk tapike keu gob, jaga keudroe jih maséng-maséng. Bèk tapreh. Lagèe ié raya, bèk tapreh trok bantuan. Tanyoe kalam teuh. Dan preh-preh, kiban langue aju. Pike-pike, aju ubak-ubak, aju langue aju keudroe. Mita aju ileumèe keudroe, aju peugöt aju keudroe. Mita aju teungku, teumeubeuet aju. Peue tapreh nyoe, tapreh jih. Ngon preh-preh nyan ka meuninggai deuh. Jadi bangkét aju udép dah. Nyoe ka lheueh udép droe, pike keu aneuk jih lom. Ha. Karena peugah, jangan biarkan anak itu tidak berakhlak. Tak mungkin jikeu akhlak meunyoe hana ileumèe. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe peugah, nyang han tamong syeuruga. Walau na geuseumayang, na geupuasa, rajulun fi qalbihi hasadun, ureueng na dengki lam até. Dengki. Siluh tanyong bak droe, droe na dengki lam até? Nyan jujur nyang peugah na. Nyang peugah ilôn hana, nyan kacau tu. Karena dengki nyan hana payah meurunoe. Geubeuet meucét dan geuturi, jai gula hana meugeulasa, jeuet nyang ahli lam dengki. Karena jih ahli brok akai, hana payah meurunoe lé. Nyang payah meurunoe peugadôh dengki. Ha, maka salah satu hal utama perjuangan agama geupeugah, "Ad-dinun nasihah." Agama itu nasihat. Peue makna nasihat? Iradatul khair. Selalu menginginkan kebaikan kepada siapa pun. Lawan jih dengki, menginginkan kebaikan kepada diri sendiri dan menginginkan keburukan kepada yang lain. Nyang peudengki, keudroe galak geubeugöt, keu gob galak geupeubrok. Peue nyang galak keudroe nyan nyang paleng benci keu gob, peue nyang galak bak gob nyan nyang paleng hana galak keudroe. Nyang geupeudengki. Bukan iradatul khair. Konsep Islam keujeuet peugah, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsihi." Belum sempurna iman seorang kamu sebelum kamu mampu menyintai pada saudaramu apa yang kamu cintai untuk diri sendiri. Peue nyang galak keudroe, nyan beugalak keu gob. Droe na galak keu laba droe? Galak kan? Beumeunan galak keu laba awak syedara droe. Ya kan? Droe na galak ni kheun lé gob keudroe. Meunan keuh droe hana galak sagai ni kheun lé gob. Ya kan? Ya kan? Akai nyang jeuet keu droe nyoe meunan. Hana, nyang galak keu droe teuh nyan nyang paleng beuhe goe. Ubah galak takheun keu goe. Peugah brok goe, buka keukurangan goe, peufeb goe, jatuhkan ureueng laén, nyan leupah keuseunangan. Gitu watèe rot teuh. Lagèe ureueng pungo yôh. Itu. Meunyoe sesuatu nyang keudroe taék tatheun hana galak, peue tapeulaku ateueh gob? Peue-peue nyang takalon galak teuh nyang keudroe teuh, nyan meunan beugalak keu gob. Urosan tanyoe susah dikeuteunang gob. Maka pendengki itu, kata-katanya, sikapnya, perilakunya selalu di dalam keburukan, karena memang menginginkan keburukan kepada orang lain. Nyoe geupeugah, "Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatabah." Meunyoe manusia ka ék peugadôh dengki, laén insya Allah akan gampang. Maka hinan peureulèe ileumèe nyang menyangkut dengan perbaikan akhlak, yaitu menguras, membuang sifat-sifat buruk di dalam hati dan mengisi sifat-sifat baik. Maka keuleubeh peureulèe ileumèe tasawuf, wajéb meunoe ileumèe tasawuf nyang kurang peureulèe inoe. Wajéb, ya. Nyoe hana ileumèe nyan dosa. Hanjeuet salah seumiké, miké asai ka tu'oh seumayang, tu'oh puasa, tu'oh peue, ibadat wajéb-wajéb, nyan miké ka seuleusai. Hana, hana seuleusai. Payah pastikan ileumèe tasawuf na batas nyang wajéb. Karena dosa hati itu selalu terjadi. Oh, tameurunoe ileumèe seumayang. Seumayang limong boh watèe nyang wajéb siuroe. Tapi ileumèe menyangkut ngon akhlak, 24 jeuem. Berpahala jih bisa 24 jam, berdosa jih juga bisa 24 jam meunyoe salah. Dosa batin, dosa hati. Dosa takabur, dosa dengki, dosa ria. Maka wajéb beuna meurunoe ileumèe ikhlas. Kiban éh na wajéb meurunoe ileumèe ikhlas, phon beutatu'oh kiban ikhlas nyan. Nyang keudua, ileumèe kiban cara membuat hati ikhlas. Cara. Nyan wajéb. Sigohlom sép, sabe wajéb. Maksud takabur hareuem. Nyan wajéb beuna ileumèe teuntang peue takabur nyan. Dan pakiban cara peugadôh takabur beutawadhu, nyan wajéb cara peugadôh. Dengki hareuem. Nyan wajéb dan kiban lé nyang peubuet dengki nyang hareuem nyan. Óh lheueh nyan ileumèe cara, kiban cara beugadôh dengki lam, cara terapi jih. Terapi. Lagèe ureueng taturi peunyakét dan tu'oh cara peuubat. Nyoe peunyakét, peunyakét batén. Meunyoe peunyakét tuboh, paleng korban jih inoe donya. Tapi meunyoe peunyakét até, korban jih neuraka. Leubeh bahaya. Maka peureulèe vaksin jih. Payah vaksin nyang virus nyan, virus dengki, virus ria, virus takabur, virus até brôk nyan vaksin. Bahaya jih lama-lama jih. Ya kan? Meunyoe virus corona hai bahaya cit, tapi paleng maté sagai, lheueh maté seuleusai. Meunyoe jih hana seuleusai. Nyan ban. Ho tajak bak vaksin? Bak dokto. Dah dokto ahli ileumèe agama nyan dokto, dokto akhirat. Dokto hati. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Singoh uroe nyang hana manfaat harta, hana manfaat keluarga. Nyang na manfaat hati nyang sehat. Teuh até nyang sehat, até nyang berhasil tavaksin peunyakét até. Ngon peue? Ngon ileumèe tasawuf dan ileumèe tauhid. Nyan bah. Mai ka enak ka jeuet tapeugah. Meunyoe malém, malém, malém tapeugah uroe nyoe ju. Nyang jeulaih, ha, peutrok siat soe laén peumuphom bahwa ileumèe agama nyoe wajéb ukuran fardhu ain dan wajéb juga kadang fardhu jih sesuai dengan status dan profesi. Ureuëng nyang status jih keupala rumah tangga wajéb na ileumèe agama teuntang rumah tangga. Ureuëng nyang ka jeuet keu istri wajéb beuna ileumèe teuntang seorang istri, ileumèe agama. Watèe ka na aneuk, wajéb teupeue teuntang keuwajéban orang tua, seorang ibu dan seorang ayah. Watèe ka beuteutangga, na teutangga geuneuré, wajéb beuna ileumèe beuteutangga, ileumèe agama, halal haram di sana. Nyan wajéb. Meunan kheueh, meunan kheueh, meunan kheueh. Kon ka meugamba? Ha. Nyan tugaih Teungku Sirul Mubtadin. Kiban ka bèrèh ka gobnyan, rot seumayang ka bèrèh, laén mantong blong hana bèrèh. Leupah brôk akai ureuëng mantong. Ha, ha, ha. Nyan ban. Ka jeuet nyan. Peue na? Na dialog, hana? Na peureulèe seumayang. Wallahu a'lam bishawab. Bagi para jamaah nyang na reuncana neuk teumanyong langsong bak ayah, silahkan, na kamoe sediakan mik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Bacut Abi lôn tanyong, duek na keuwajéban geutanyoe, abéh keuwajéban geutanyoe, ka jih aneuk teuh. Beuleupah tanggong jaweueb tanyoe, bèk lé beureumasalah ngon Allah Taala di uroe akhirat dan donya akhirat. Duek na bataih jih. Meunan mantong Abi, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn bacut sagai pertanyaan. Bab nyang teumon lam Quran, "Dzalika bi annahum karihuna bima anzalallah fa ahbata a'maluhum." Nyan mantong menjelaskan. "Dzalika bi annahum karihuna bima anzalallah fa ahbata a'maluhum." Karibu. Hana ka jeulaih. Oh, keunoe jeulaih. Minggir. Hana di. Deuh. Tiga tiga. Dan Tuhan teumon dalam Al-Quran, "Dzalika bi annahum karihuna bima anzalallah fa ahbata a'malahum." Kabidu. Kabidu bima. Karihu, karihuna bima anzalallah. Oh, karihu. Laén, soe na lom? Bang Syik. Assalamualaikum, Abu. Meunan Abu, kan kembali kepada sidroe-droe ureueng ingin bertobat, Abu. Jadi, sidroe-droe ureueng dalam kehidupan jih awai maksiat. Seluruh harta yang dimiliki adalah le dari hal-hal yang haram. Sehingga ureueng nyan ingin kembali kepada taubat. Harta nyang ditinggal, harta nyang meuteumeung semasa geucari bunoe watée maksiet geuh keu na tinggai dum, nyan haruskah boleh ditinggalkan ataupun tidak boleh disisakan? Nyan sagai buet tanyong. Mungkin ka meumadai lé geutanyoe tatamong dalam pertanyaan yang pertama, yaitu dubna kadar tanggong jaweueb geutanyoe terhadap aneuëk agar di mata Allah geutanyoe terlepas. Ya. Tanggung jawab orang tua pertama kepada anak adalah peuseuleusoe jih tentang hal yang berkewajiban ateueh jih saat balek. Jih wajéb jih seumayang. Watée balek jih beudosa hana seumayang. Nyan wajéb geupeuseumayang. Peurunoe seumayang jih watée ubeut. Nyan meunyoe jih hana seumayang, dosa orang tua. Anti bagi teuk pajan wajéb hai phon peurunoe lheueh nyan, yue-yue, wah murah lheueh nyan trok bak tingkat meunyoe hai tem na umu sekian, sampai geuyue teukan jih bri seumayang sampai payah poh. Meunyoe hana hase ngon cara-cara laén. Nah, peue mantong keuwajéban jih nyan harôh peusiab. Beutôi jih, uroe nyoe memang aneuk miet gohlom balek, gohlom beulaku huköm taklif. Teutapi, apabila jih dilakukan keumungkaran, berdosa orang tua apabila hana geucegah keumungkaran. Maka peurunoe ileumèe bak jih teuntang keumungkaran-keumungkaran. Nyang bèk meunoe tapeugah alah jih mantong ubeut hana dosa, hana buku, bèk hana peurunoe. Ka peurunoe nyan wajéb lé ureueng chik jih bri teupeu watèe manyang. Barô glah seuluruh nyang wajéb-wajéb ateueh jih ka seuleusai tapeurunoe. Maka beurlaku beuh nyoe lam agama jameun, aneuk beugitu ka balek. Nyan geubayar lé ureueng tuha. Neuk, kah uroe nyoe ka rayeuk. Ka lheueh lôn peurunoe kah, ka lheueh lôn bri ileumèe keu kah, sigala keuwajéban lôn ka seuleusai, lôn ka glah tanggong jaweueb ngon kah. Ka beutôi-beutôi ka glah, seuluruh keuwajéban-keuwajéban ateueh jih ka lheueh geubri ileumèe. Sigala hal nyang dosa-dosa ka lheueh geupeuteupeue. Nyan tugaih. Ha. Nyan untuk keuwajéban. Meunyoe gohlom seuleusai, peuseuleusai lom. Nyang keudua, keuwajéban seucara umum. Keuwajéban meulaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar di dalam rumah tangga. Jangan biarkan ada kemungkaran dalam rumah tangga. Itu menjadi dosa pengurus rumah tangga. Kemungkaran hana seumayang, kemungkaran peubuet dosa dan sebagainya, geuteupeue jilakukan hinan lé isi rumah tangga. Kepala rumah tangga bertanggung jawab. Yang kedua, alladzina karihu bima anzalallah, ya, mana jih nyang masuk inan, dan benci kepada agama. Hana seunang deungon peue nyang geuatô lé Allah, membenci, maka membatalkan seluruh amal-amal yang lain. Karena benci. Maka dosa benci keu agama nyan membatalkan amal, malah na ukuran tingkat benci nyang rhot dua garéh. Benci. Hak ék peubuet saboh masalah, benci laén lom masalah. Ladôm na ureueng, hai peubuet keu ureueng hana seumayang, pih hana benci keu seumayang nyan. Nyang meunan cit, ma anzalallah nyoe adalah peue nyang neupeutreun lé Allah. Nyang pulang. Nyang keulhèe, yaitu kiban cara bu ayah geutanyoe tataubat daripada harta nyang harta tersebut na harta nyan gara-gara geutanyoe maksiat. Na harta nyan ngon gara-gara harta nyang hareuem. Tatkala taneuk taubat ngon harta hareuem tersebut, peue meusti harus tamusnahkan harta nyan ataupun bisa tatinggalkan? Persoalan harta haram nyan jih kon saboh jeunèh. Maksud harta haram adalah harta yang tahasilkan kon lewat cara-cara yang halal, tapi dengan cara-cara yang haram. Harta nyan na harta yang jeulaih na pôi. Taturi pôi. Maksud jih, karena nyoe tacok dengan cara ghasab, artinya cara tidak sah agama. Nyan meunyoe na pôi, kembalikan hartanya ke pôi. Man meunyoe hana meuho pôi, meunyoe hana meuho pôi, meunyoe na harapan akan bertemu ngon pôi, maka takeubah niat akan dikembalikan. Nyoe keu masalah nyan, nyang ka teuroe dan po lagèe ureueng meukat ngon cara-cara hareuem. Ada geulupo teuma. Kamoe jampu-jampu, hina hana geuturi lé, hana geuturi pulang. Ha, nyan ka geucok lé boh lam laôt. Ha, nyan cara tobat jih di dalam menangani harta. Geuyue pakai kepada kepentingan umum. Yang kedua, geuyue pakai keu ureueng nyang benar-benar fakir dan berhajat. Bèk lé na atra nyan bak jaroe nyan. Nyan lagèe nyan gambaran taubat sidroe. Teutapi, meunyoe ka abéh keuneuk taubat, nyan meurunoe khusus teuntang bab taubat dari maliyah, dari harta haram yang sesuai dengan kasus droe tadi. Sesuai kasus droe. Nah, sabab mantong na juga harta haram meujampu ngon harta halal. Nyang kiban cara tataubat. Lheueh nyan meubaju nyan na nyang terukur, na nyang hana terukur. Macam-macam dong kasus. Maka lam hal nyan harus setiap ureueng harus geuminta ileumèe teuntang taubat harta nyang sesuai deungon kasus droe. Lheueh nyan, di dalam bertaubat harus meusim syarat dan rukun taubat. Imam Al-Ghazali pernah peugah, meunyoe beutôi-beutôi ék tapeusép syarat dan rukun di dalam taubat, nyang geubahas lam bab taubat, nyan taubat nyan makbul. Nah, meunyoe memang keuneuk hana makbul, sihat ék. Maka payah beuet nyan bab taubat. Bèk salah teumiké. Beda antara berhenti berbuat dosa dengan bertobat dari, berhenti berbuat dosa belum tentu taubat. Setiap taubat, berhenti berbuat dosa. Dari kalangan Ummi na nyang reuncana neuk teumanyong? Silakan. Assalamualaikum, Ayah. Kamoe dari masyarakat Cek Embun, meuneuk tanyong bak Ayah teuntang ileumèe keuhidupan dalam keuluwarga. Di antara laén adalah di dalam keuluwarga si ayah atau si aneuk nyang teulibat dalam kasus maksiet, berupa apapun, walaupun maksiet modern jinoe, peu kheueh nyan Ayah na teuganggu amal ibadah di dalam keuluwarga, teuteuntu atau dalam keuluwarga saboh rumoh nyan, salah sidroe peundiri maksiet. Hanya sekian, ya. Na laén lom? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan bacut, Ayah. Isi, ya. Ija saboh ayat. Nyang ija nyan na ié aneuk miet, geupasoe rinso ataupun daya. Jadi geurah sigoe, watèe geupeusuci mantong bèe rinso daya. Nyan mantong kira najis, Ayah. Na lom nyang laén? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia ayah kamoe, nyoe na pertanyaan dari panitia mewakili. Kamoe teungoh meurehab seumeujid, na peugöt seumeujid baru. Cuman na pertanyaan panitia, nyoe nyang siblah nyoe hana habéh keu seumeujid baru. Peue jeuet tapeugöt eumpung walét, nyan mantong, Ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin ka jeuet nyan ilèe. Takeumbalikan kepada pertanyaan yang pertama, yaitu apabila na dalam saboh rumoh salah sidroe ureuëng nyang di dalam rumoh tersebut pelaku maksiat, peu kheueh na keunong imbas maksiat tersebut keu seluruh anggota rumoh tangga? Meunan sang bak lôn rasa, Ayah, pertanyaan yang pertama. Jadi, pertama, setiap na kemungkaran, kewajiban bagi ureuëng nyang udeb dalam lingkungan nyan melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Berkewajiban melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Peue na imbas-imbas apabila hana geulakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Arti jih, dosa ureuëng jih menjadi penyebab bagi dosa ureuëng nyang, dosa ureuëng jih peubuet kemungkaran, dosa nyang sebagian teuk membiarkan kemungkaran. Karena nyan kewajiban. Nah, cuman imbas akibat. Meunyoe ka talakukan kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar, nyan ka glah ngon Allah Taala untuk akhirat. Cuman masalah inoe donya trok bala, ha, nyan watèe keunong, sama-sama keunong. Tapi walaupun sama keunong, beda jih. Ha, saboh tu, saboh sebagai azeub, saboh sebagai pahala. Membiarkan. Jadi dosa karena membiarkan, karena melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Maka, inan keuh muphom bahwa ilmu tentang amar ma'ruf nahi mungkar dan tata cara melakukan amar ma'ruf nahi mungkar salah satu ilmu yang wajib geumeurunoe soe mantong nyang udeb di dalam lingkungan publik. Nyang peurunoe. Ha, uroe nyoe salah, kadang-kadang ureuëng lakukan amar ma'ruf nahi mungkar, tapi hana ilmu. Keuneuk cegah keumungkaran, tapi lheueh peubuet mungkar. Ha, teunaga peubuet maksiet, geujak luem geupreh ibubuet. Ha, lheueh nyan, bukan ye kah? Peugah amar ma'ruf nahi mungkar, tapi keu ureuëng nyang peubuet mungkar. Tamah mungkar, ka lheueh mungkar jih tamah mungkar laén, karena hana ilmu. Maka peureulée peurunoe meunoe nyan. Ha, karena pesan Imam Al-Ghazali di dalam kitab, soe mantong nyang udeb mukhalatah, salah satu kewajiban lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Kalau tidak sanggup melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, lebih baik menyendiri. Ya, nyan pulang. Pertanyaan yang kedua, apabila dalam saboh ayat sinan meujampu antara ija ié aneuk miet. Meunoe. Rumusan peusuci benda bernajis. Pertama, ié nyan, ié nyang peusuci nyan beu ié mutlak. Arti jih, bék beurubah rasa, beurubah bau, atau beurubah beukasan. Jadi, beurubah warna. Jadi, meunyoe contoh kasus, nyan tameunajih. Tameunajih ka meujampu ngon rinso atau alat-alat deterjen nyan. Dudoe tacok tacuco. Nyan ié nyang ilée nyan beubeutôi-beutôi bék dirubah status mutlak jih. Meunyoe jih ka dirubah status mutlak ié nyang tapeulé nyan, nyang tarah nyan, arti jih hana jeuet lé keu ié mutlak, ukoran beurubah rasa warna nyan ukoran brat, nyan han suci. Teutapi meunyoe ié nyan bée sagai bée ija, teutapi ié nyan teutap hana beurubah, nyan suci. Meunan. Teuntang masjid, lé kamoe teungoh meupeugét masjid nyang barô. Seudangkan masjid nyang awai nyoe tinggai sikhan, sikhan keunong bak masjid barô. Nyang tinggai sikhan nyan, Ayah, peue jeuet untuk kamoe peugét sarang walet di ateueh? Meunyoe masjid han jeuet kareuna inan na kotoran najis. Kareuna meunajih, tapeugét jih saban lagée tapeunajih masjid, beda ngon musala, beda ngon peue laén. Kareuna han jeuet meunajih masjid dan beulaku huköm masjid lé watée. Ha, man meuiduek keudroe nyan ka geutanyoe peunajih, nyoe tapeugét nyan ka tapeunajih lé tanyoe. Mita luwa dum teuh. Dan mungkin nyoe pertanyaan yang terakhir dari panitia, pakiban tanggapan Ayah tentang yang jinoe teungoh berkembang, yaitu ratib siribée. Mohon tanggapan Ayah kepada kamoe. Ratib ju, 2.000 pih jeuet, 100 pih jeuet, 500 pih jeuet, asai beubeutôi cara meuratib. Dek beubeutôi bék salah, meuratib ju. 1.000, 10.000 pih jeuet. Hah? Hai, bék salah-salah lah. Salah berarti beubeutôi. Assalamualaikum, Ayah. Na lôn tanyong saboh teuk, Yah, teuntang masalah isu nyang trok keunoe bak kamoe, bahwasa jih di Meulaboh na didirikan masjid 1000 boh tiang, Yah. Jadi, teuntang masalah masjid 1000 boh tiang nyan, na isu nyang trok keunoe bak kamoe nyan teumpat geubaiat Imam Mahdi. Nyan kiban muphom nyan, Yah, teuntang masalah masjid 1000 boh tiang nyan? Nyan mantong, Yah. Meunumpok. Dah hana neuteumé hadih-hadih inan atau nyang teuntang geuteurimong Mahdi inan bak 1000 boh tiang nyan, ya. Ya, nampak itu. Ubeut na pih na rupa dah, ya. Lakée meu'ah, ya, nyoe mungkin nyang keudua, ya. Nyang keudua nyoe menyangkut masalah ibu-ibu nak sampaikan bak lôn, ya. Ya. Mungkin ibu-ibu malée tanyong, ya. Hana teumanyong ngon sidroe. Jadi meunoe, ya, nyoe menyangkut masalah poligami geutanyoe lé ureuëng nyan. Jadi sidroe-droe ureuëng ka beusuami. Kemudian kan suami jih, ya, ingin geumeukawen saboh teuk. Ka geulakée izin bak peurumoh geuh. Sehingga oleh peurumoh geuh hana geubri izin, sementara suami nyoe ka mampu untuk rumah tangga nyang keudua. Nyoe meunan, eh? Jadi, Ayah, sikap seorang suami bunoe lheueh geulakée-lakée izin bak istri geuh sehingga hana geubri izin, Oleh gobnyan geucok keuputusan jak meukawen laju, Ayah. Sah ayah nyan laén na dosa tanyoe ngon istri, Ayah? Neusimak, Bu. Apa? Jadi, nan ya, Ayah. Bak lôn, Ayah, bacut teuk. Nyang bunoe lôn golom puas, peu kheueh ureuëng nyang benci keu ayat nyang geupeutreun di Allah peue murtad atau hana murtad. Sabab teuk lam lôn baca koran nyang jipeuteubiet di ulama Jakarta. Masa jinoe jipeugah syariat Islam hana layak lé di permukaan bumi Indonesia. Nyan peue ureuëng nyan peue mantong Islam atau hana? Sekian. Mungkin ka meumada, kembali kepada pertanyaan yang pertama, yaitu tentang izin sidroe peurumoh han geubi tatkala lakoe geuneuk meukawen. Pakiban ayah meunyoe teukeudi geumeukawen laju? Nah, meunan kan hana izin. Ilôn hana muphom na cara idin peurumoh. Ya, dia ada. Ha. Karena meunoe, hai, sabab meunoe ada ureuëng agam teungoh meukawen saboh teuk ngon ureuëng inong deh. Hana meukawen ngon ureuëng agam. Nyang tham ureuëng inong, nyang han tem pih ureuëng inong. Cuma ureuëng kana bék lé keu gob, ureuëng gohlom na, ya, ada tanda gob pih jeuet. Jadi, ada doa biasa pih beuna. Aduh, peugah nyan, meunyoe nyang ureuëng inong, man nyan nyang tem pih ureuëng inong. Nyang toh nyang milanya, nyang toh nyang meuruntung. Nyang meuruntung ureuëng inong, nyang milanya pih ureuëng inong. Sebenarnya itu persoalan perasaan. Meuyan persoalan perasaan, ya, dan nyang baik. Persoalan perasaan itulah butuh ilmu yang menyangkut dengan akhlak. Sehingga perasaannya selalu setuju, sepakat dengan syariat. Nah, nyan kan buet mengelola selera. Maka hinan keuh geucuba lé Allah. Na ék tanyoe menyesuaikan perasaan dengan syariat, itu muwafaqah dengan syariat. Butuh kesabaran, butuhnya. Maka inoe peugah lé Allah, "Afahasibtum annama khalaqna, afahasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladhina amanu minkum wa ya'lamas sabirin." Bék tasangka lé gata bisa masuk syurga sebelum Allah membuktikan kamu itu benar-benar beriman dan benar-benar sabar. Kiban cara neubukti? Lewat takdir-takdir Allah. Karena peue nyang berlaku lewat takdir. Ha, peue nyang takdir lé Allah, tidak menghadapi dengan kesabaran. Ha, kalau ingin masuk syurga. Tapi, meunyoe trok uroe akhirat, meunyoe tameukalon syurga leubeh banyak lagi. Takalon nuraka pih dumpeue tadi. Ma uroe nyoe gohlom takalon. Nyang keudua, persoalan peue ureuëng meunoe, siapa pun yang membenci agama, tidak rida, tidak senang dengan agama, nyan pendapat ulama mayoritas nyan murtad. Cuman peubelahan basa layak ngon hana layak, nyan payah ka tanyong bak droe geuh ilée, peue maksud hana layak. Hanjeuet, nyan hanjeuet taponis dari jauh. Karena ata ka meusambung-sambung bak gob untuk tanpa klarifikasi secara sempurna, itu jangan. Karena Nabi na neupeugah, singoh bak saboh saát umat lôn ék dimumat sipeureulée agama najak. Arti jih, sipeureulée, dua peureulée teuk hana mungkin. Kondisi tidak memungkinkan. Artinya hana mampu. Karena Allah hana neupeudosa geutanyoe, hana talaksanakan ata nyang hana mampu. Tetapi Allah neupeudosa geutanyoe nyang mampu han talaksanakan. Nyan nyang beudosa. Karena Allah hana neupeuwajéb ma la yutaq. Na kondisi. Nanti ya peugah ureuëng nyoe tiep thon peureulée kifayah, payah peudak lôn nanggroe keubeh. Gohlom taneuk mantong, awai taneuk tanyoe. Taneuk mantong. Kondisi. Ndak ada kemampuan. Ha, kon berarti hilang kewajiban. Tapi, ha, hukum kewajiban nyan hilang. Bukan. Tetapi, na kondisi. Gen semacam rukhsah. Karena di luar kemampuan. Lagée geupeugah, wajéb seumayang deuh. Nyoe hai idam, du. Nyang bék tinggai seumayang. Ha. Oh, hai duek, na meudosa hana tadong, hana dosa karena hai. Tapi meunyoe nyoe ék hana tadong, nyan dah seumayang taduek tok. Meunan lah, tambah lagi. Dari karangan Umi, silakan. Cuman saboh teuk, hana lé leubeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayah, lôn neuk teumanyong, ureuëng agam nyan miseue ka geumeukawen dua. Gobnyan gohlom glah fardhu ain kiban meunurot ayah? Oh, soe gohlom glah fardhu ain? Linto, ileumèe pribadi keuh? Iya. Oh, geuseumayang. Nyang jih meugleh-meugleh seumayang ada. Nyang peunteng meunyoe ka meukawen dua, beusanggob bri nafakah. Nyang bék sampai meunoe meukawen deungon dua, nafakah han jaga droe penting. Nyan jeuet na. Lheueh nyan sanggob beurlaku adil. Adil lagée aturan agama, kata nyang baru nyoe. Mana adil sesuai lagée aturan syariat sanggob. Man meunyoe gohlom glah peureulée, cara tangani gohlom glah, mita ileumèe peureulée. Man meunoe, ureuëng hana glah peureulée, nyoe ureuëng meukawen lom ngon ureuëng inong hana glah peureulée. Nyan ka nyan hana sagoe, ya. Hai payah hana peureunah peurunoe deuh. Cuman meunyoe hai cit rab peurunoe, ya peurunoe bak gob. Hai cit si yue peurunoe bak gob. Tapi yang jelas, nyan dua hal yang berbeda. Fardhu ain nyan, persoalan kon cuma masalah rumah tangga, tapi persoalan setiap pribadi. Adapun persoalan rumah tangga, na kewajiban-kewajiban tersendiri nyang peureulée laksanakan. Nyan payah beuet bab teuntang beurumah tangga. Mungkin acara الله وملائكته يصلون